Assalamualaikum. Kita buat cire isi ayam pedas. Ini enak banget loh. Ayo bikin juga.